Anwa zeg-neɣ ur yeslin ara s teqsiṭ n Ḥemza Dellaǧ? D yiwen ilemẓi i ikecmen deg umezruy, zuxxun s yes akk Izzayriyen. Netta d yiwen ilemẓi i bɣan akkit ad t-ḍefren les rockers akkit i yellan deg ddunit, ad xedmen am netta. Ar tura teqqim-d tuṭṭfa-ines, yiwen ur yeẓri amek i tella, yal yiwen amek i ihedder, yal yiwen amek i ihedder fell-as. Ur neẓri lekdeb d ṣṣeḥ fell-as. Tura, ass-agi-ni, d ayagi ara d-neḥku deg teqsiṭ-nneɣ, ad d-neḥku lḥayat n Ḥemza-agi-ni. D acu, uqbel ad ndimari taqsiṭ-nneɣ ay atmaten, win yebɣan ad iɛiwen la chaîne-agi wakken ad tidir, ad yabuni ɣur-s, ma ternam-aɣ les likes, d les commentaires, c'est très important, aql-aɣ nettɛassa-ten, ma ternam tpartajim-aɣ deg les réseaux sociaux, d lḥaǧa lɛali, bien sûr, d ɛiwen-aɣ tɛiwnem, akken ad tt-issinen aṭas n lɣaci, wa d-rnun les abonnés, ncallah, d les vues. Wa ncekker akk wigad akk i d-yabunin ar la chaîne-agi-ni, wigad akk i iɛawnen la chaîne-agi-ni, ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, a wen-ibarek Rebbi. Nessaram ad d-rnun wiyaḍ, ncallah, s yes-wen ara tedder la chaîne-agi, ncallah. Ilul Ḥemza Ben Dellaǧ deg useggas 1988 deg Lezzayer, yeffeɣ-d deg l'université la technologie n Bab Zzewwar. Yeffeɣ-d d ajenyur n l'informatique en 2008-nni. Ur ḥbis ara iman-is deg wayen i yeɣra akken deg l'université. Ikumaṣi ixeddem les cours deg l'internet, yeṭṭafar akkit amek i xeddmen les hackers bac ad iɛaned ad ixdem akkenni. Yeḥfeḍ l'hardware deg 3 snin. Ixeddem, bien sûr, yessen amek i yettripari les micros, et cetera. Ixeddem, bien sûr, lpiraṭaj iṣelḥen, yettɛawan s-yes lɣaci, bien sûr, ttxelliṣen-t lɣaci. De toute façon, yessaweḍ yettmitrizi kullec, ayen yeɛnan akkit l'informatique, d lpiraṭaj akkit, et cetera. Ur yewwiḍ 20 sna di leɛmer-is. Teẓram deg lweqt-agi i yella akka, lɣaci presque les jeunes akkit, llan kra i yettmitrizin, ḥercen deg ldomanat-agi akk merra. D acu Ḥemza ur yeqqim, ur yelli wara am wigi merra. Ḥemza-agi-ni mačči bien sûr am lɛibad-nni yellan akken riche, lɛebd i yellan d aẓawali mliḥ, lfamilya-s d taẓawalit mliḥ, yettkel kan f ddreɛ-is, ikumaṣi la programmation d kullec, bac tusma iɛac lḥayat-is, yexdem lḥayat-is. D acu, ṭul n wass ad yettɣima l'ordinateur n dagla-s, yettnadi les forums akkit, yettḥewwis akkit amek i ttpiratin lɣaci, amek i xeddmen akkit les grands akkit n ddunit. De toute façon, yettmitrizi kullec tellement yeḥrec, lɣaci mi ara ɣren f leḥwayeǧ-agi-ni, qqaren alma 7 snin fell-as, netta yeẓwer, tout de suite yeḥfeḍ kullec. Lɛefsa-s tamezwarut i yexdem, yettnadi deg yiwet la banque n Fransa bac ad d-yaf kra n lxiḍ as ara yekcem la sécurité n dagla-s. La banque-agi terruli armi kter n 200 les banques i yellan deg l'Europe. D acu deg ubdil ma ara asen-isken lxiḍ-agi-ni i la banque-nni bac ad xellṣen, ur yexdim ara. Récompense tlaḥeq d 51000 ar 150000 idularen, netta ur yexdim ara annect-agi-ni, ur ten-yesseɛlem ara bien. Bien sûr, isya ad itransférer, bien sûr, iṣurdiyen din, ad ipirati iṣurdiyen ar yiwen n lkunt deg la Thaïlande. Wagi l'essai amezwaru i yexdem. D acu iṣurdiyen-nni i d-yewwi akken zik-s, iṣeddeq-iten akkit lǧemɛiyat lxayri i yellan deg ddunit kamel. Bien sûr, diɣen, bien sûr, iɛawen s-yes la Palestine d Lezzayer. D acu, bien sûr, la sécurité faqen, ruḥen récupéren-d akk iṣurdiyen i lkunt-nni, d iṣurdiyen i yeffɣen deg lkunt-nni, rran-ten-id. Bien sûr, imi d-ufan lkunt-agi deg la Thaïlande, rran-d iṣurdiyen-agi, kumaṣin ttnadin ad ẓren aniwa-t wagi-ni i ixedmen akka taluft-agi-ni. D acu, lkunt-nni n la Thaïlande ur s-tkupin ara bac ad ẓren, tusma ad ɛassen bab-is, mi ara d-iruḥ ad ẓren ma d-ijbed iṣurdiyen daxel-as bac ad t-ṭṭfen. Truja la sécurité waḥed 3 snin à peu près, ad ttrajun ma d-iban bab lkunt-agi-ni. D acu, almi d yiwet tikkelt, yekker netta d la famille-s, ruḥen ar la Thaïlande. D acu, la famille n dagla-s ur teɛlim ara s taluft-agi, ur teɛlim ara belli yexdem taqsiṭ-agi-ni mmi-tsen. Après, d acu i yexdem? Bien sûr, iṭrafiki-d la carte, iṭrafiki isem akkit, et cetera, lkunt-nni. Ixemm akkagi, ixemm anisa, yejbed-d la somme tamecṭuḥt kan akkagi deg lkunt-nni bac ad iẓer kan ma tečča lɛefsa-agi neɣ xaṭi. D acu, après, la police teɛlem belli atan quelqu'un yejbed-d iṣurdiyen deg lkunt-agi-nni. D acu i xedmen? Tuzzel la police, teẓra amkan anda i yettwajebden iṣurdiyen-agi-nni, ruḥen direct à les caméras de surveillance, ad ẓren aniwa-t wagi-nni i d-ijebden akka deg lkunt-agi-nni, dinna i d-iban wudem n Ḥemza-agi-nni. Bien sûr, Ḥemza yeffer s yisem nnaḍen, d la nationalité nnaḍen. Après, d acu i texdem la police? Asmi teṭṭef isem-is, teṭṭef bien sûr le faux nom-nni d kullec, d la photo n dagla-s, commencé xedmen la photo n dagla-s akk deg les aéroports akk la Thaïlande. Ḥemza, bien sûr, yeɛlim ara belli ad ttɛassan-t. Asmi yesya ad d-yeffeɣ deg la Thaïlande, yettwaṭṭef daxel l'aéroport en 2013-nni. Bien sûr, temɛawan ccɣel-agi-nni la police n la Thaïlande d l'Interpol. Bien sûr, Ḥemza yettwaṭṭef deg Bangkok. Gren-d fell-as, bien sûr, mačči gren-d fell-as, tuhma n dagla-s belli d hackers, ixdem aṭas n leḥwayeǧ, ittusemma takerḍiwin deg l'internet. Asmi i yettwaṭṭef, ufan-t ttnadin fell-as déjà. Aṭas, ufan aṭas les banques i dévalisé deg ddunit. Yerna ufan ar ɣur-s, bien sûr, micro-portable-nni-ines. Rnan ufan ar ɣur-s yiwet la puce, txeddem s usatellit. La puce-agi sexdamen-tt ala la mafia d lɛibad-nni yellan akkenni, les hackers-agi akk merra deg ddunit kamel. Nutni i yessexdamen les puces-agi-nni. Deffir wakken délivrin-t ar Marikan, ar Georgia, axaṭer dinna déposin déjà plainte ɣef takerḍa n la banque dinna. Ufan aṭas les banques, bien sûr, i yuker diɣen dinna, bien sûr, iṣeddeq iṣurdiyen-nni, lǧamɛiyat lxayriya akk deg ddunit. D acu, yenker akk ayagi-nni, ayagi yexdem akka i la police thaïlandaise imi tbeḥḥet. Yerna ttɛudden-ar yettwafici gar 10 yimdanen i fi tettnadi le FBI deg ddunit. D acu, ɣas akken yenker d acu i yexdem i la police thaïlandaise, la police thaïlandaise yettaɣ lḥal tceǧǧel-it, teṭṭef-it, yexdem l'acte-agi-nni, belli netta i ixedmen lkunt-agi, netta i yukren. Le FBI diɣen yettaɣ lḥal tettnadi fell-as, txeddem l'enquête acḥal ayagi-nni fell-as. D acu le FBI yexdem, 3 snin d netta txeddem l'enquête fell-as, d acu, ur tessin ara iman, yettaɣ lḥal inconnu, d lɛebd inconnu, lɛebd kan yuker les banques, c'est tout, ur ẓrin aniwa. D acu, asmi i yettwaṭṭef akkenni en 2013-nni, ur d-kcifen ara tuṭṭfa n dagla-s, alammi d 2015-nni. Tellement lɣaci sympathisent akk yid-s, surtout Izzayriyen d Ifalesṭiniyen. Kkren après commencen tteffɣen-d lektubat fell-as. Yal yiwen d acu i d-yenna, YouTube n'importe iketteb ar daxel-as, ixeddem ar daxel-as, cewhen akk taqsiṭ-is. Zeggden-as meskin armi d as-zeggden ittusemma deg twaɣit-is. D'ailleurs, kra n les journaux même ketben belli ḥekmen-as en 2015-nni s lmut. Netta, bien sûr, d lekdeb. Netta, en plus, yiwen ur yeẓri, axaṭer ḥaca lfamilya-s i t-id-yettẓurun kan dinna. D'ailleurs, en 2015-nni, idemandi belli ad ɛawden ittusemma aṭili deg lqaḍiya-agi-ines. Ur qbilen ara, axaṭer ṭṭfen aṭas les preuves fell-as. D acu i yeṭṭalab meskin? Yeṭṭalab belli lḥukuma n Lezzayer ad tintervini bac ad t-id-tawi dinna deg Marikan, bac ad t-jujin dagi deg Lezzayer. Idemandi diɣen i wigad i d-yessufuɣen les fausses informations fell-as, ad susmen f ccɣel-agi xeddmen akkagi. Ini-as, ayagi d-tessufɣem akka lekdeb, ternum-id la pression i lḥukuma-agi n daglaw, ternum diɣen tqellqem mliḥ la famille n daglaw. Ar tura yiwen ur yeẓri amek i teḍra d winat i d Ḥemza. Axaṭer leɛmer i d-ixdim kra n ttesriḥ akkagini i lɣaci neɣ winat amek ara d-tiniḍ i les journalistes. Ḥemza yeqqim deg 2013-nni d netta d ameḥbus dinna deg Marikan. D aya i yemmusan fell-as. Neẓra kan belli ḥekmen-as 15 n sna, ur ttɛeṭṭil ad d-iffeɣ, alamma d-iffeɣ en 2028. D aya i d-iban d tidet fell-as. Idéclaré-d yiwen gma-s, yenna-yas belli ḥekmen-as, belli yesɛedday-d lḥebs-is deg la Californie. Yenna-yas daɣen belli yewwi-d lbak dinna s lmention tameqqrant. Lbak-is yewwi-t-id 17 sur 20, la moyenne tameqqrant mliḥ. Balak yenna-yas d tagini i d ssebba as ara s-d-inqes leḥkem n dagla-s dinna deg Marikan, deg lḥebs-agi i d-isɛedday akka deg la Californie. Dagini ara teẓrem ay atmaten, mačči ayen i teẓrem kan deg YouTube d ṣṣeḥ. Kra yenna, kra yerna akken i qqaren, yal yiwen amek i ixeddem. Newweḍ-d ar taggara n teqsiṭ-nneɣ. Nessaram-as i uqcic-agi-ni ad d-iffeɣ, ncallah, salamat, ad d-yuɣal ar uxxam-is. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Nessaram teɛǧeb-awen. Uqbel ad nextem ay atmaten, ur tettut ara, win yebɣan ad iɛawen la chaîne-agi, i wakken ad tidir, ad yabuni ɣur-s. Ma ternam-aɣ les likes d les commentaires, nettraǧu-ten, c'est très important. Ma ternam-aɣ tpartajim-aɣ deg les réseaux sociaux, d lemzeyya bien sûr ara ɣ-txedmem, ncallah, bac ad d-ternu les vues, ad d-ternu les abonnés, ad tbustim ciṭuḥ la chaîne-agi, ncallah. D acu i tettraǧum, bustit-tt. Ass-nni neɛṭikum ṣṣeḥḥa, wigad d-yabunin la chaîne-agi, d wigad akk i iɛawen la chaîne-agi-ni, nettidir, bien sûr, yes-wen ara tidir la chaîne-agi-ni. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, neǧǧa-yawen lehna d talwit, ar tufat.